Juvenis. No, on a more serious note, Chrisman and Shoemaker, who trek pass? Na who? Shoemaker? So, if na Shoemaker trek pass, na be say Chrisman and Shoemaker, who be the craze? Okay, make we leave that one. NEPA and police, who una prefer? No, you know why I ask this question? I went to pay my NEPA bill last week. As I reach the office, crowd dey, dem dey pay their bill. The woman wey dey collect the money come take hand fan dey fan herself inside the office. She dey fan herself so strong. When e reach my turn, na I come ask the woman say, "Ah, madam, na why you dey fan yourself? Una no get light?" Na the woman shout, "Sure, no be NEPA wey dem dey seize light anyhow, so no be God go punish them?" Sincerely speaking, the thing fear me. E no even end for there. I thank God today is Children's Day, and I'm very proud to say I'm happy for our president, the president of Goodluck Jonathan. But the problem is say since when dem make am president of this country, all the other Goodluck no come dey get luck. Why I talk this word be say e get one of my uncle wey go find work. As e reach where e dey find the work, as the personal assistant to the director of the company, na dem ask am say, "What is your name?" He say, "My name is Goodluck." And once na the man shout give am, "My friend, will you leave this office? Na una dey pray make people die leave things for una, so God go punish you." E no even end for there. We dey try to advise people and all the women that are here, please feel free. If your husband tell you say make we do family planning, tell am say God punish am. Feel free to born the children. Get the belle, the belle na una own. Get am, get this belle like Urhobo women. Na only Urhobo woman go get belle in advance. You go see 7 months dey, 4 months dey corner dey wait. As she dey born that one, the 7 months dey complete 8. You go see children, children dey be like staircase. The senior and the last born dey drag height. For my house, my father was so very, very poor to the extent say he, and you know say poor people dem dey born. I never see God give them something to take born. My father was opportune to born 14 children. 14. All of us dey stay one room. Na me be last born. With this my age and height, we be last born. Me. Even if we dey sleep, sometimes we no dey feel locked up because legs dey come out. Where problem for dey na when my father and mother come go all night. The door come manage close small. Armed robbers come dey obtain for the area. Three robbers, dem dey burst door to door. Gbam! Your money or your life. Gbam! Your money or your life. Where dem go make mistake na when dem go burst that door wey 14 of us dey sleep. Gbam! Na there we hear their voice end. Na dem dress back. Wetin we come dey hear na the last one for the robbers na come dey tell the senior say, "Chairman, my spirit dey tell me say make we comot for this house." Na the chairman say, "Why?" He say, "As I dey look this group, dem be like another group. If these people wake up, wetin we don collect before, dem go collect am from us." Encourage yourself, please. Ladies and gentlemen, I fear Asaba. I swear, I fear Asaba. Na Asaba na enter when I see say cripple or handicap dem dey get power pass the normal ones. We dey waka dey come where dem dey shoot. Gbam, gbam. People dey run. I see one guy dey waka like this. Him dey waka quietly o, one normal guy dey waka follow am. Na once he turn face the normal guy say, "Oh boy, this one wey you dey follow me so, you sure say if the race start, you go fit run?" Ladies and gentlemen, I don't need to put you guys in the mood before I leave. My name is Double E. Thank you. Hey! One day I summon God. God, wetin? I don dey look people wey dey come here, dey look their faces. Dey look their faces, dey look their faces and building. They be like human being. All of them be like human being. Why others fine like this and me and now like this? You know say God dey give gift by faces. No go bring gift like this, go look your face. Give you, bring gift again. You, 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 give you. You get somebody wey you go bring, when you see him face, you go say, "Hey." Only God go begin call himself. God forbid. Him own gift. I don look myself. Me, at least, I go give myself courage. You're a fine boy, man. Mix. See my mouth, sweet mouth, my mama mouth. Mwah. Look my eye, my bad eye. I want to see that one. Nose, where you come from? Me, Makataya. Your nonsense dey here. E get something wey happen the day wey Nigeria and Ghana play match for Port Harcourt. You know say some commentators dey vex. Dem dey follow play. If you no play wetin dey their mind, dem go dey insult you. A chance for Nigeria, a chance, a chance. Na Gali, the cross ball give am, him trap am, see am, see goalkeeper. Na to score na him remain. Only the commentator wey dey home, wey e no dey play, he wan score the goal by himself. A chance, a chance, like you say, Agali. You just shut up. We no hear him voice again. No, no, it's like Agali wan play that ball, come go make mistake. Tap am small, na goalkeeper just take one and carry am like this. Hey! The commentator vex. After he don shout, "Chance, chance, chance!" He just shut up. That was a back pass from Agali, who is now defending for Ghana. Only that year been since that day they never call Agali come national camp again. Person no dey make mistake. One man go marry wife. I dey talk to people wey marry for here. If you dey talk, if you dey tell yourself, your wife true, dey tell am true. Tell am say, see as e be. One man wey be say if he get up in the morning, 4:30, he don go work. He go come back home 1 o'clock. All the children begin call am uncle because they no sabi am again. They no dey see am afternoon. Every blessed day, 4:30, early, early morning, he come back 1. The children don chop finish, sleep. Before they go wake up, go school, he don go. One day, the woman provoke. Darling, no be say I no know what I go do. Why you go comot for house every blessed day? The woman begin quarrel, shout, dey shout. Which kind of nonsense be this? The children now wake, begin see the man, somebody wey wan come find their mama, and na their papa be that. He come talk say, "Okay, darling, please, see, today I'll come back early. I'll come back home by, will you be happy if I come back 10 o'clock?" No, I say, wetin that one come mean? If you wan come early, come early. It's okay. Let me come by 8 o'clock. If you wan come back home, come when sun still dey. Other people dey close by 5 o'clock, 6, come back home. Wetin dey work for office? You dey do watch light to do office work? And I say, "Okay, okay, okay, fine. Today, I'll come back by 6 sharp in the evening. Meanwhile, I will not leave the house until it is 6 a.m. I'll leave 6 a.m. and come back 6 p.m. Is that okay?" I'm like, "Hey, how you dey come for house like that? Even me sef, no be your wife, nothing. Eh? You do like that, like that, everything empty." The man tell her say, "Please, prepare my favorite. Whether na egusi, you and I no know. Whether na egusi or ofe ogbono or anything." Early in the morning, don reach 6, 7 o'clock. The man don go. 8 o'clock, 9, 10. The man don reach market. Collect everything, come cook am. 4 o'clock, the woman go baff. Nobody know wetin dey happen. The man say he go come back 6 o'clock. Pia! 5 o'clock, the woman don come back, come out with nightgown. Today na today. 15 minutes after 5, he set the table. Dining. Favorite. When the man don announce before he comot. Everything don dey there. 6 sharp, the woman come out for door. They expect the husband. So the people, even if you carry torch pass, you go think na the husband car. Even na phone ring somewhere, you go think na the husband car. No fine. Seven. Which kind of nonsense be this? Eight. Nine. Nine manage knack. The woman come go sit down. 10. 10:30. 11. 11:30. Nearly 12. Quarter to 12. Everybody don sleep. One light just negotiate enter the compound. Meanwhile, the man heart don dey cut. Don dey cut. You need to do your job as a man of the house, the husband. Quickly, he opened the car park. Boom, he drove in. The car park close, block. He enter from connecting door to your room. Push shirt immediately, go bath. Bath finish, wear your own nightgown. That's the connecting door from him door to your wife. From there, pium, enter the door. Everybody don lie down finish. He off light, enter the blanket. Normal. You and I, wey mature, know wetin I dey do. Normally, if you do something finish, if you be man, you go just go fridge, go pick water, drink. How the man come out as somebody wey don complete work. He waka go parlour. As he open fridge, somebody cough. My wife dey parlour. Ah. Which time you come out? He say, "Him dey here since." Hey. You no dey inside? He say, "No." He say, "Never enter since night, since that afternoon reach night." He say, "Never enter house." Hi. Juvenes is published bi-monthly by Binox Communications Limited. For enquiries, event coverage or advert placement, call 0803 360 8271, 0805 787 1199, 0702 811 3638 or 0808 152 4499 or visit www.juvenis.binox.net. Juvenis Magazine, inspiring the young at heart.